Varda cosa che capita qua a Bagnoli, Dio. No, mi paghiamo la licensa, bisogna pagare par stare. Deso vo vedare, Dio can. Ehi! Ehi! Gnente fare sta roba qua, eh! Negativo, ma no, no, no. No, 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 no esiste proprio, eh. Cosa xe sta roba qua? Cosa che si deve fare? Caro? Cosa che si deve fare su? Cosa vedete svodare el canale? Eh?